boso ta wak, awe nos ta selebrá Dia di Rei, anto OPPA tin un komishon di aktividat, anto e señora ku e grupo ku e grupo di aktividat a prepará tur e lokual hendenan a selebrá awe, yama Elaine Gil, anto mi kier pasa palabra p'e pasobra e ta e motor grandi tras di e selebrashon djawe. Tur luna OPPA ta organisá un aktividat pa su miembronan. Anto dor ku nos ta bai selebrá aki otro siman e Koningdag, Dia di Rei, nos a disidí pa tuma e tópiko i organisá un aktividat, un ban topa na OPPA pa su miembronan. Anto nos a drecha e lugá den e koló di nos koning, oranje. E bedoeling ta ta pa e hendenan sali for di kas, nos miembronan di zestigplussers, sali for di nan kas bin topa otro akinan i sosialisá ku otro, kambia opinion di otro ku otro i have a good time ku nan ta pasa un dushi mainta. Esei ta ta e bedoeling di awe mainta. OPPA tin 1400 miembro, pero dor ku e Covid nos no por invitá tur nos miembronan. Dus nos tin ku limitá, anto e hendenan tin ku yama, inskribí i nos ta bai te 60 miembro pa aktividat. Pa tòg nos tene kuenta ku e distansianan i no sinta hopi riba otro i tene tur e reglanan di DVG.